Anh hơi làm cho có Tao hình kia nó rong ang Bwthai bai kita khuna Bwthai ke Puila ko Sami sokok khai ko Sami sokok bitak nai okay Puila ang khuna tak nai mana tak nai cái nai tang ni ro Jora sindi danai sindi dawo yang go tuntu nai Orang Bwthai biar naik dong di. Tabuki Bwthai biar bakia angkai sindi sokokai normal ketengno tabuk sunai ke ok sawoi taki satakai tabuk keteng sunai keteng surbai kene rasami sokok nai hingga thasing ang kongsa takjak tabuk te kongsa tak nai hingga omo polak ni jadingkai oksa puro kongsa tak nai oklai puro kongsa tak nai amti khamang tak thanai je Bwthai thaisa bungyasa nai tongmingkana roko Angni video hingke ang Bwthai Saimani bai Bwthai ni nalti samani video rijak inorok je nuya khorok naibai di aro thangai ang description o link di dinai tabuk hingke Bwthai surbai kya angka Bwthai surbai sini sokogai tabuk oklainai igonai tongdi oklai normal khutingno taknai amti kai mangno taknai je Bwthai thaisa kaisa oksa puro kongsa oklai puro kongsa amti kamang tak thanai 3 number bokong ang tangan ay tunggo kay 2 Jora kita katawag 3 number bokong tagnay gar Bwthai kaisa kay shornay ani video no chachak ke please no rokje katal nai tangai rok hinke subscribe klai ribai di dai anke ano comment klai di like di share klai di tabuk tisa Bwthai ni keteng surbai kya angkai tahu sindi sokokai tabuk oksanai oksawoi tabuk tisa normal keteng no surnai amti kemang tak thango iko makang sajung video klaimi angkai nong no kaham ke funok manli ya ke Bwthai hang kani ang Bwthai takmani hingke narong natuk jawa ke ana comment khalai sabai di kai mo Bwthai takmani belai no page chalte nero ini balik sukses takman ko kinai okay sajung video kai manggai narong kam kai funuk manli yang kai next son nang tidak kaham kai funuk nai mungkin narong ani video no nai tuma bagai Jotono Hambai